Umphathiswa ojongene nezezimali nophuhliso loqoqosho eGauteng uLebogang Mayile ushiyeke ebambo ngezantsi namhlanje kuqoqo lweevenkile ezinkulu ezithengisa ukutya eSoweto. Asijabulanga ngaloko sikutholile ngoba kunala izinto ze-expirile siye sasisusa emashelfini. Kwezinye ukudla akubekwanga ama-date ukuthi a-expire nini, njengoba siyazi akumelanga kube nokudla okuhlala emashelfini kungabhalwanga ukuthi ku-expire nini. Lokho kudla lokho sikususile. Kwezinye indawo especially la ku-amabutcher khona ama-facility wokubamba impukane awekho enough, and kuyafuneka ukuthi kube nama-facility wokubamba impukane ngoba lezo impukane asazi ukuthi zibuyaphi, yizo ezingagcina zifaka uchefu ekudleni uma zihlala ekudleni. Ukanti umlawuli wenye yeevenkile ezifunyaniswe zingayithobeli imimiselo njengoko kubhaqwe ukutya okuphelelwe lixesha uthembise ngokuguqula ikhasi kwindlela aqhuba ngayo ishishini lakhe. Kutholakale i-tomato sauce and kube yiphutha i-tomato sauce expirile, but out of 13,000 different products, I think one of them iyo lento esingakwazanga ukuthi lo muntu osebenza kule aisle ayithole. Kodwa kwathi nalapha esitoro sisazoba ne-disciplinary action because it's one of the responsibilities we-staff sethu laba basebenza ukuthi banakekele i-aisle yabo nama-products wabo nobuklini bendawo lapha basebenzela khona. Gamba amagosa imicimbi yabathengi kweli phondo avakalise ukudana ngezivenkile ezibhaqwe zinengxaki ezifana nongcoliseko kwanokutya okubolileyo. Namhlanje sihlangene as ugovernment sizocheck into yoba ama-shops la amakhulu compliant na ayahambiselana nomthetho, ngoba ixesha elininzi silispende sijongene ne-spaza shops. So at this point sithi makhe sijonge nezi ndawo zinkulu uba nazo na zisawubambile lo mthetho or not, ne? So ngoku sifumanisile into yobana zikhona iindawo apho bangabambanga kakuhle. So apho kwezo ndawo ezo siyabaxelela into yoba kumele nilungise ngolu hlobo nolu hlobo. Ukamayile uqinisekise uluntu ukuba olu qoqo likhubalo lokuphucula ukhuseleko lokutya. Kwizindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo eSoweto.